Hello, qangamit. Skål. Ullumi uagut tikinniarpoq, tikinnissaanut piareersarujussuussaanga igaassarsinniarlunga. Taavalu tikinnerani aamma filmiliulaarluta. Ippassaq torersaaruloornikuuvunga. Tikinnissaa nuannernerussammat. TikTokimiuna takunikuugakku pikiutigalutik Faktakujussuarnut eqqartortut imminnut. Video imassaqarnerussammat ilanngunniarlugu. Foundationereerpunga, primererlunga, concealererlunga. Qallukka immannguanik pinikuugakku. Uanngaanniit atortarpara una, unalu. Hej, hallo. Isima ataanut. Nå. Ivalumik ateqarpunga. 29 ukioqarpunga. Nuummilu inunngorlunga. Uagut uparuarnikooriarlugu nammineq taamaalivunga kisimiiriarami. Nutaaq ammaqqammerpara. Nan. Nutaajugaangama nuannernerulleraangama. Nå. Pinnersaatinik nuannarisaqarpunga. Ingammik pinnersarujuussillunga. Taava aamma naluara eqqumiissanersoq. Kisianni toqutsinikujussuarnut tunngasunut tusarnaarnikkaarujussuuvunga. Soqutiginartarneq paasinissaa sooq taamaattunngorsimanersut, sooq qanoq peroriartorsimanersut, susoqarmalli toqutserusulersimanersut. Eqqumiittarneq. Taava tusarnaartorujussuusarpakka. Soorlu Mørkelandip Bailey Sarian nuannarinerpaavara. Daniela-sannguarlu ikalaartoq tusarnaartarpakka. Sininniarujuuvunga. Qimmit nuannarisorujussuuakka, qitsuiunngitsoq. Qimmitaarusorujussuuvunga, kisianni qitsussuaq isertuaannarpoq ullut tamangajaasa. This my friend. Ila. Qangami suleqatikukkalu anilaarnikuulluta. Angerlarama taava ima aneerasaartarfiusunnguatsinni terrassimi pujortaqqaarama. Iserpunga innarpunga taava iterlunga matu ammartoq eqqarsarlunga kaluillunga sinnattorsoriusallunga. Taava qanoq aamma matu paarnaaqqanersoq igalaaq matoqqanersoq tjekkeqattaartuaannarakkit immaqa minnerpaamik pingasoriarlunga. Taava sinileqqippunga. Taava Saajun uku nipiliuusaruloorlutik aalallutik iluaatsumik iteqqillunga. Erseruloorlunga immaqa isumaqarlunga kalueruloorlunga. Qitsussuaq pujortarnini isersimalluni maani sumi tamaani angalaaru aniffissarsiorujuuvoq. Ajo, isumaluummeruloq iternerlutallu. Kaluissorigaluarama. Aappaatigullu annakkuummerlunga. Nuannarinngeriarakkit. Qimmiusimasuupput pilluaruluussagaluarpoq. Naa. Nå, pikeruloornianngilanga qummoorsarum tassa. Sialliusariarmat mascararusunngilanga. Vandfast atortuaannaraluarlunga. Taava. Sådan. Nå ja. Taava una atortarpara piareeraangama. Pinnersaat amimut aannerussammata iitarai. Tipigissuaq. Nå, pisiniassaagut. Pisiniaannallarama kisimi. Sapilertarakku uanga suli filmiliornissara, soorlu inuit akornanni. Una silertunga, una silersoorkanga. Immaqa kakkatsikkumaarput. Nå. Chipsersivunga. Oi, umiarsuarmi chipsitorpiarneq ajorami, chipsissai illigisaagooq. Igaassara flanksteak. Naluaraluunniit qanoq ivasarnera. Majsit. Paniisit. Miseranngeruloorama marluk. Uku mamarnerugama taakku puussiaraasassuarnittuninngaanniit soorlu bonesikkunniusassaq. Krydderiillu. Krydderiutaarutigivikka. Igaassakka aallartissavakka immaqa arfineq-marlunngulerpat. Aatsaat arfineq-pingasut eqqaani tikinniarami. Igarujootinga. Naatsiiat asariarlugit, agguusariarlugit imannammaa. Taava uuliamukariarlugu taava krydderiikujulersussavakka. Wuhuu! Tarattut, timiani taavalu paprika. Taava ovnimi 200-moortittarpakka. En time, halvanden time apeqqutaalluni qanoq angitiginersoq. Tivi uunalaarnerani taanna neqikullassuaq. Sådan. Taava qulaatigaarmat akooqqilaaginnarlugu. Hello. Iluaq. Qammassuaq takunikuuna. Surprise-issaa aajuna. Ippassaq qilanaarsalerpara. IPA mamarinerpaagami. Ja, qujan. Kak. Paaja toqqusaannginnami umiarsuaq. Taava noqqusan kisimi. Qilanaarulortarama. Aaneriffissaq. Tikinneraniluunniit iluamik filmiliunngilanga iluatani. Eqqissinaararisi. Naa, iluaq angerlarluni. Iluaq kisimi nerinani. Qujanarujullu isiginnaarassi. Alianak. Ila, tulliani takuss. Takuliuk.